Apa kabar Rasa tentunya kawan-kawan. Perkenalkan nama saya Dimas Saputra, basic kuliah semester 2. Alhamdulillah akibat menjalankan bisnis media dengan serius saya bisa membeli iPhone, bisa membeli PCE case, bisa jalan-jalan. Kemarin baru pulang hari ini, tepatnya baru pulang dari dua negara Asia yaitu Singapura sama Malaysia. Bagi kawan-kawan yang melihat video ini segera cepat bergabung. Bagi kawan-kawan yang masih belum gasol, ayo gaspol bisnis media karena bisnis media itu sangat dahsyat. Artinya saya juga baru pertama kali naik pesawat langsung ke Singapura karena negara paling indah itu pasti film. Pasti nanti kita bisa nikmatin akibat menjalankan bisnis media saat sekarang.